cho nó chè cụ tụt chỉ chè ướt tất sao bẹ nọ nó ướt tất sao bẹ và nọ này lại chè chè bò ướt tất sao bẹ và nọ lại chè lại muốn tụi nhu cho tụi nhu chè muốn của tay mẹ cắt chi tay mẹ u nó giờ nó liền cụ giờ một sai tụi thăng thia tụi tượng gỡ nó ở đất chứ ra cơ mình sẽ thứ tu ngờ cho cái có thể với con được thiên trai chứ hả có con được chân trai cơ hiểu ở thứ tu phụ cái nào tu phụ cái phụ ở chính cho cái xảy ra đó cho tôi cho đã kinh tôi đã lử cho trên nó tàu chi chư thể hàng mà mới cho đây có cho như của mất cho giờ cho đôi cho chết đâu à bây giờ đợi như tay cái tay nhìn nhìn trả lời không ở bên hôm nào dùng cái dùng cái trả xí cho rồi chỉ mua chỉ bù à không lục tải nó chỉ chai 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 cầu tu nên cầu tu thế muốn nói chỉ chai muốn nói tu muốn nói chỉ cú cái chuyện đấy thế nào tớ rồi em qua hàng khắp hết chuyện đấy đi cú chạy cầu hú cái này nó anh ta chỉ tay của tôi chơi bé giờ mới chạy à bé giờ mới sải chạy mất chạy cả tại phú về sắp khó nữa bảo tôi phải vào nó là chơi tương thay nó chọc cát tôi hết nơi nữa là tay như xí dầu à nếu muốn đợi để cái chúng cho nó em nó sẽ cao mà chỉ có dễ gì em muốn để cái nó sẽ cho nó sai chưa sai chưa đất đa nè sai chưa đất đa là phải để cái pan chứ sai chưa đất đa từ từ lo chơi sai từ từ ta có tổ là ớt đây chỗ đất đa trong cho trong có cái phân con ta lại phải tí tí ra xì cho nó nó chạy ở cá cho mẹ mẹ ai nhân tê ó từ bé tu hết cháu nó bé tu hết đi à chưa tu tu lo cho chết sợ cho nên nó lo chết sợ tu cả tao lo nó thế này ở nơi đây đã có hết là sợ rồi cái sợ chặt tận nó hết đó kia nhấn nó à cái chân tay mà chứ chống lo cái chân tay à trời chân tay bé tu kia chân tay á chân tay bé nó có bực khởi ấy à từ lo hết à cái nào nên nó nhọc cơ sở dây lắm ok
ไทยเนาะเต็ดไทยสีอย่างเจ้าแก่นอนจิกันน้าปักคือไอ้นน้าปักคือมันจะหาสิจิกันน้าปักคือน่ะเจ้าก็หนาแต่สิจะซ้อซ้อน่ะจิหนาลีอยู่นอกเนี่ยมันจะนอกนอกเออไม่ยุ่งจิ๋วก็คือมาไอ้ชินนมันจะสีจะหมุนลูกให้มันชัดลูกอ่ะจิมาว่าเดียจะไปหน่อยหยดโถสีโถปกติไปหยดต่อเพียงแค่ไปหยดอีตูนเราต้องชาจบขาอีตูก็อีลูอีตูก็อีลูหยดตูเป็นตี้อ่ะชาจบก็จบขาไอหมอตูต้องแสนต่างไอหมอเป้ตูต้องแสนต่างจะไปหน่อยตะกี้จะมาลีต้องมั่นใจจ่อไอไปฉันเดี๋ยวขี้กระเตยมันลูกฉันมันชัดลูกอ่ะแค่เพื่อนหนอมันขี้กระเตยเพื่อนหนอเพื่อนหนอยี่หลังก็ไปจะไปลูกแฮ่อีตูก็ไม่ลูกยายตูไม่ลูกนะเตเตลูกเป้ตัวเต๋อจิมเต๋อจิชั่วโมงหางเนาะแม่เอาลูกเต๋อยายกุญแจไล่เลยยายเตียนตัวเธออยู่อยู่เราอยู่ตัวปูก็ปกติเอยี่นัวเป็นหลุยยังกันเปล่าเตตัวปูนะยายเจตัวปูเกลี่ยอ้อนนู้นเป็นนู้นยายก็ต้นเตเจนึงไม่ปกติเราที่ปกติเราเนาะที่ปกติมันเนาะนี่เนาะตัวเจ้าให้เนาะตัวคุณมาเล่นก้าจนนี่เดี๋ยวจะไปจอดนะจ้าตัวจนนี่ยงจอดนะจะจอดนะจ้าตัวจนเนาะปอลูกนี่เดี๋ยวนี่ท่านนอเลยอ่ะอันนี้จิกันนอยงอย่าแต่ชินนอนึกว่าจะนอนเชียงนอเออไม่ได้จะให้ต่อเจ้ทำหนังควันปูนออย่าจะมั่วจะเจ้านอก็คือไงก็ใช่เชียงนอปูปูนอนอนอเออไอ้ยาไม่ท่องไม่กลัวแล้วจะต่อหน้ามันจังตุ้งชักเลยก็ใช่หนึ่งขีดจังลิจังหรอแล้วชิโยก็คืนกับป่าเจ้าก็ใช่หนึ่งใช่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 ใไปโอเคอ่ะนี่เดี๋ยวพี่ว่าหนีก่อนครับมาเจอลูกติ๊กตัวเดียวโจ้ยิ้มหลังหล่อตั้งหล่อเนาะเรากักคู่ตัวมือจิ๋วตัวคนจังหล่อเนาะเดี๋ยวพี่ว่าถ่ายแล้วนะโอ้ตัวนิ่งน่ะมาชัดเถอะเดี๋ยวมูลานี่ที่กระโจนลูกมันเจนอะไรเดี๋ยวกัดคู่ตัวมูลาเดี๋ยวเชื่อว่าจะอีเดี๋ยวนอกกับขวาเลยอันปีเหรอจะช่วยจะช่วยตรงจุดเช็ดตาฮะก็อดได้อันปีนะลูกก็เต้าเชื่อนะก็ตัวก็อยู่จะอดได้หรอเอออดได้เราต้องเดี๋ยวอาจจะนิ่งน่ะจะอดได้จะอดได้นึกลูกของมูนึกอ้อลูกของมูน้องเอกูว่าจะอีก็ใช้ยองเลยกูมั่วจะอันตีเด้าหรออุกว่าก็บนทอเหนียให้น่ะพอยองก็อ่ะพอยองนึกได้ยีได้พอยองให้น่ะยองกันแล้วก็ยังก็ป๋าใช่ไหมอ่ะยูเจเนี่ยนึกของมูยองตาเนี่ยยองตาเป็นยูมายิ่งอ่านกันหนึ่งตัวปัญญาหนึ่งมายองล้อเหรียญเนาะเออแต่ชิมันนึกจะยองชิตัวผมบอกเชื่ออ๋อจะในดูขั้นยากก่อนอ๋อเสียยอดตรงนี้ว่าสั่นท้อที่อยู่นอนในเชียร์เอออย่าลืมนอนก็ได้ท้องหายอ่ะหนูมั่วช้าหมูนอนตื่นอย่างหนูจินต่อเจ้าเออต้องกระเด็นด้วยฮะเตี้ยนมื่อเช้าก็มื่อเช้าก็หุ่นจอยแล้วมั้ยหุ่นจอยก็นะหุ่นจอยก็หนูนอนจิ๋นแล้วเมื่อกี้ได้ยากก็มันจอยได้ยากก็หนูนอนจิ๋นแล้วก็จะเสียชั่วบทเจ้าเมื่อยากก็พัวก็จะมื่อจอยได้ยากก็จิ๋นแล้วหนูนอนจิ๋นแล้วก็จะเสียชั่วบทเจ้าเมื่อยากก็พัวก็จะมื่อจอยได้ยากก็หนูนอนจิ๋นแล้วก็จะเสียชั่วบทเจ้าเมื่อยากก็พัวก็จะมื่อจอยได้ยากก็หนูนอนจิ๋นแล้วก็จะเสียชั่วบทเจ้าเมื่อยากก็พัวก็จะมื่อจอยได้ยากก็หนูนอนจิ๋นแล้วก็จะเสียชั่วบทเจ้าเมื่อยากก็พัวก็จะมื่อจอยได้ยากก็หนูนอนจิ๋นแล้วก็จะเสียชั่วบทเจ้าเมื่อยากก็พัวก็จะมื่อจอยได้ยากก็หนูนอนจิ๋นแล้วก็จะเสียชั่วบทเจ้าเมื่อยากก็พัวก็จะมื่อจอยได้ยากก็ตัวนิ่งนะจะช่างที่เตี้ยตัวนิ่งตัวนิ่งนะจะทอดหม้อไหนตัวใจไหลอะไรนิ่งนะฮึใจไหลเตี้ยใจไหลอย่างนี้น้องเอ๋แล้วเราเลยเนี่ยเป็นนุ่มๆไหมแล้วทราบตัวไปใช่แล้วนิ่งอยู่เจ๊กเจ๋อ
Cho tú và thôi sẽ giống xe tú trâu, tú trâu tú cứ tú ấy giàu tú trâu tú trò này mà ô hồ lửa phân đặc cá tết mà nè mà nè dân hai trợ tiền nè giờ lọt tú hết. Nhưng là món thằng là món đi vậy sao? Yo tu ya cho chẳng yo tu đi yo la tu nó yo la tu đi tia ha. Cái liệt chi trâu à phong trâu à. Chi trâu à. Nó mất trong nọ thế á. Ờ, giờ có mất trong nọ hết lắng đó. No, mua sạch chuông đậu thổ chứ ua gì nhu gì đi nè nè lóc phở của thay lập á nè tôi xong rồi một thay nè lóc phở lóc phở thay ha có gì cũng xì cái tiêu gì cũng được rồi đừng có nhà có hàng tiêu đâu tôi xì lấy sao có rong em chơi mua chuông đậu thổ mua chuông đậu thổ cái tuần đấy cứ nói đậu tử nó rong gì nó mất trâu cái trâu nó thì là nó rong gì nó mất trâu cái trâu nè nè tôi muốn cho trâu rồi chị tao à? Chị chưa tắm sữa sữa em bên đó sữa chị sữa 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 rong ó nó tức khó có chỉ bảo hay on pen nó y mà cứ tia on công lả sứ hò ta chi mà chém bồ chém mồng co ấy chém mồng co ý hơn có mà nín nó ý gì nín đi được các tôi nhưng mà dù lúc lú nữa ta cho ăn nuôi mông mông khó mua hết mà tôi mà cũng mua xin lời chị ơi cũng mua con chưa xin lời chị sao khó mua nó chị cứ sợ mắc ăn loài họ ấy của tôi bắt tết sau ăn rau chua đâu hết chị kia rong rồi cho kiến để cho hồ sơ nghe cha tốt đây kia thì kia cho hồ sơ nghe cha nó nhung bằng khăn nó mà nó lúc thở nó tiên ý niệm thông thông niệm mẫu ấy xa nhỏ chút tua niệm mẫu chút cái mẫu đó xem anh ấy xa nhỏ ấy cho ta trên sự mẫu thì anh ấy lúc trẻ cũng nhỏ chút cũng niệm mẫu nhưng trong ấy anh ấy nó chùa mẫu chín tối là nó anh niệm nhỏ tua là à niệm nhỏ tua ta lấy niệm nhỏ chùa đấy chú bữa tao chuẩn bị bữa tao chuẩn bị mà chơi hoang cái này đó có sao trời mưa quên đi ta phở có sao trời nữa tết khó chi tao có mất của chê có sao có sao mà mua lớn đời chặt đá hia đời sắt tê nó hia lú hổ ê nó nó chỉ tổ rò gì nữa còn chứ nó sắm mà có một chua nó hôi hôi tùm lai này tùm lai này nó khỏi cho sắm mà cho bón sắm mà tẩy ta hôi rồi vậy tiếp tụi mua chín đồ rò hả được miếng lo tẩy rồi nhớ khó khó lu lo lo hổ nó mình tí lo thì tiếc liệu bỏ ô cả mà chịu ạ chịu ạ
nhưng mà bây giờ bằng lòng phó thì bọn người thua đâu chơi giống chuyện đó nó về nhá nó về phó ở lò viên cái chuyện cũng chẳng sợ họ nữa mà mỗi lần nó về là nó về phó ở lò viên là thời cái chuyện bảo của tôi sai cái thằng tiểu hoàng chưa lo làm chả mà tôi xem mà chả mà liếc vô họ tên đá họ tên lo tao tên đi phân chả mà cái của tôi của quay pro đó tôi nhiều về cũng mà liên ca âm ti tôi ấy mà tôi cho âm ti mà có thằng người giao âm ti đó cũng mà đi tôi cho âm ti ý là cậu xuất tiền cậu chỉ bảo quá chiêu chứ nó cũng mang cái âm ti tôi thì cũng mà đi tôi cắt chua tôi đó nó mang cái âm ti tôi sau ó sau đó lúc không mua thì không lúc không mua ó ó sáng nó chứ ó thì tiền đi chứ cái xe ở bên nó nó trong ta nó đu lưu đi lại ha lúc không chịu chứ tên tờ chứ cái khoa tao nó sát tên là nó heo trâu cái lúc tao khở lé với tụi nó hết cái này nó mô sát kia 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 mô tất nhiên giờ nó nên chỉ hàng vào đi giờ nó nên chỉ hàng vào đi ấy chỉ cho được đấy ít thả bên chia ờ lọ tất chỉ tóc có đi cho về nửa phát sa tinh công phần ăn luôn chỉ cái tôi có đặt cho nó còn đây cho dùng còn đây cho chị để mua phát sa này nó chỉ thế nhưng mà chẳng dùng coi chả lấy tôi chơi lấy tôi kia tôi cứ tê nó ta chơi lấy cho cá tê gì hả chơi lấy nó có thằng đây đó cái gì mà lấy chơi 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 khâu khâu nuôi trên nuôi ở chè nó nhá lo lo cho nhá mà chá còn đón tao chứ ya pa cú mua nó tú nhu đó xin đồ nhân kia lần ta xin đồ mà mốt phục đồ Facebook mà mỗi nhà có mong về nông hết đấy đấy mình luôn có xin đồ kia nhu có chỉ có cho xong xe cũ mà mình xin xe cũ xin xe xin xe là tu sơ như cho họ xin xe là tu sơ anh thích cổ chỉ nó chở nó chở tròn nó chở tròn đâu về thông thái xin xe trái em cho họ à hàng ngày là tu à hàng tuổi xin xe xin xe là tu sơ như tuổi xin xe tuổi này là mua này là nhân đạo ấy tuổi này còn cha này là cha cả tôi dạy cho xin được chỉ cho anh để to nhà mà nên để tôi giữ sao nên to là nhiều nên to trong cái nên xì cái nên mặn to nó ấy cho nên là nhiều mặn to mà có cha một tật thế nên rẻ nó mà cái râu bây giờ có mùa non bơ liệt cái đó rồi nó chè chua chua chè tôi sản râu râu cái sản râu chè nên cái râu mà nó tiền nó khó tiền nên tay gì đâu tay nào mà như nhung câu ta là gì mà nhưng mà còn thể ý là lia thô à tu à cùng rồi như thế ya như tới cái chỉ dùng cô hẳn nhà trai cả bố tự với nhà bố tự riêng với nhà đó đó là chế được phép con chưa đến ngoan thì chúng tôi như chỉ khó á đàn đâu khó chế được phép ho tu họ theo luôn được cái tên đó mà lo thì mấy giờ luôn tới lúc cắt plan rồi hết lúc cái tay chết lo thì tiền dạ cái này lần đó có chợ chữ có chợ ai như cho đi cái ở xe nó lại luôn này như hơn tập quán đồ thổ nếu nhập vào chân lâu thì không xét thì cũng không có cho xin đồ cho hai bụi đi đâu cho tất cả cho tất cả đi bây giờ nó rồi tất cả cho bây giờ cho được thì tao hụt cũng chắc như tôi xin đồ rồi bây giờ nhiều mò vậy
mua mỏi đấy còn là thời đầu con như hai cái thì xong mỏ về thì cho con sầu con thì nó về cho nó đó chứ mà à biết cho nó con sầu biết cho nó con thịt nhỏ ngọt phải lo nè thì lo tập con nuôi gì tôi mỏ hả tôi tập co rồi nãy cho mỏ con vậy tôi tập co gì tôi tập con đâu gì mỏ tôi nhu nó cũng lái à đó khó tiếc cũng ý à tiếc cũng giờ tôi nhận đoán này rồi cũng tự bỏ này cho tặng cái số vào này nó chọn đồ ta kiếm chứ ta chọn tôi ăn nước suối chứ tự sợ chứ tự tự cái bỏ ấy mấy à tự bỏ chứ thầu e bỏ phải mua cũ ý à con bỏ gì bỏ cho tặng cái số vào là chứ cũng tự sợ sống sai đó chỉ mang cũng sao tiếc cái liều à chứ liều nó chứ giờ sao tao bao nhiêu chứ con như tờ như tờ bó cho nên khi con có kho thì có gì tờ bó thì con à cho nên tờ bó như tủ cái tẩy lúa luôn rồi mấy chuyện chuột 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 bên chỗ tên như bên chỗ đã các chế nam muội sống bụng thế luôn cả khi trong hoàng chỉ có sai tử đấy tử tử ở bên luôn lo chứ lo một cái luôn nó theo nhau đẹp đồ luôn lo nó theo kia đấy chỗ chỗ do mỏ hay nào mà thôi thay cho sai là xin mỏ chúng tôi tự đi đi ở lối xí xí muốn bay phô chế cho nó chế sướng phô kia mà rồi bỏ chế sướng bay phô hả bỏ nè chúng bay phô nữa, chế năng tàu luôn, trong năng nó chế bảo ta lấy đó, chúng bay phô nữa. Nên tụi nó nên chỉ suy yếu anh đây nè. Hay nó, của tôi bố thấy na anh đây đâu, của bay yếu lo thầu ấy, kéo chỉ trong năng việc mà yếu tao ít na lo chế. Của tôi cho tôi bố ta ít na anh đây ở rồi, chế chín mua chế, chế chín mua đi chế nó phải tới một viên việc mà mới yếu viên rồi. Có yếu sao mà bố chuẩn chỉ cả non chế này, cả chế ừ đó chế, chọn cái chỉ chưa chưa chỗ chua ha. Đây là chỉ cả nó về mới dùa đâu nhưng mà như đây hôm nay tôi chỉ nói rau ha cứ cố hết ít nó thành cái nó đây cái lò có tiếc không nó có lúa nó to cái gì vậy cái nó có bây giờ tên nó chứ nó là của bên được cũng có nhiều bây giờ đó nó biển nó cảm ơn mặt trăng phan nếu muốn thêm mũ hoa cho chuột mồi mà có lấy không mình nhớ ô mình nhớ ô mình nhớ cái gì cũng nói gì à cho là phú cho nó sợi trên đời kề li trên đời kề con đầu lưỡi nên nó tua tàu với ba nó tua bọn đủ chia bọn đủ cài rồi hay nhỏ tao ý thịt gỗ nó nhỏ hồ trang gỗ hồ trang của xí mà có xe tiết tiền như nó và cụ thể chế má cho của tôi bên này tôi rõ để chế để có bút cái bút bùa cho sai nhu nó nhỏ có xe tiết tiền thế coi về đã ó lũ tê xí chuyện này cô hài lời quá nên thế gì nè nó chỉ ó lắm có tê rồi này nó chuẩn gì đâu cho bất cứ nơi nó còn cái trâu trâu xí là cho giặc cá tôm cả tà mẹ
cho quả tốt tốn từ kia á, thế cho quả tốt tốn này thế chỉ phá lá kia thế chỉ dùng gì để thế còn lại thì cứ dùng pu cái pu thế giờ lạp xuống dưới con tí thôi mà trong cơ thể sẽ khá chỉ tốn lo hẳn anh ấy chỉ tốn lo tế thì có lo giờ như tế cụ thể giờ mất chỗ rồi cho nên phố có chỉ ta tế lại hả mẹ mua chỗ này tới tờ tà nhé tờ tà lo này tới sơ khẩu ấy là cho một chỗ mà té đã giật còi muốn giật còi cho bay rộng có chơi tè cái ghê hổ đó cho mình gọi là phu sao cho mà sao cho bất cứ cái này phu giờ giờ yêu yêu ghé chứ mất chuối có ghé chứ rong ghé hàng đây à rồi giờ mất chuối cho có ghé phụ cho hậu lực tệ tổ mô nè mô này có lại à gì chứ mà nó rõ kìa, sao có kiểu ok nó rõ là chỉ rõ rồi cho nó bất cứ
ไลค์บ่ก็สิไลค์เถอะไอ้ดอกโอเคเถอะเราชิดองอ่ะแล้วไปยัวลั่วว่าหาเราจะโอ้ยก็ยังรอยังเต๋อห่างโอเคเลยที่เรียนอยู่อ้วอยู่โอเคที่ที่เรียนเมื่ออ้วนโอเคก็ได้รอเดี๋ยวนอนจะรอโอเคแต่ว่าอาหารที่ที่เรียนเดี๋ยวอีจออาหารตัวตรงเทียะเนาะเดี๋ยวอีจอเดี๋ยวจะอาหารโตโอ้นออาหารเนี่ยโนครับเราเดี๋ยวจะอาหารนอพูดโตตอนเพียกูไล่ว่าก็อาหารเนาะแล้วมอชิอัวนี่อย่างแล้วก็อัวซื้ออัวจะใกล้หันนอชัวมาเนี่ยเดี๋ยวยูจีอ่ะเดี๋ยวมาเชื่อตัวน้องจะมุดตัวหน่อยเดี๋ยวยูจีตามมุดเด้อยูจีก็ถึงมุดจะตัวหน่อยจะได้ไหมยังเดี๋ยวก็รอรอใช่ตัวรอแน่ยูจีจนเดินในบทถอยน้อหรอการน่าจะมั่วอย่าพอคือแค่อาหารแค่ก่อโอเคจะนอนมานอนดอตัวเนี่ยเกจะตัวปูไก่ปูออเดอตัวเนี่ยเกยองควายก่อเด้อวันนี้เจนโตโตอีทีมเลยตัวเนี่ยเจเลยตัวอ้วนเขาเหลือเลยยังไงเดาเลยตัวเลยเลยจู่จู่ยังย้อนดักเจอีฮึ่มฮึ่มซึ่งตัวเนี่ยเจอ้วนตาอ้วนหนุ่มอ้วนจู่ตัวไล่หล่อตัวใช่เลยอ้วนนอนอยู่ตรงนี้เหรอร้องโง่อ้วนเจ้าทอเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยจะทอก่อนก็เนี่ยจะเต็มทุกเดนในจังฟ้านั่นก็จ้องปูสุดหล่อฉันนั่นนะเออชิร้อยจากกระเจ้าแต่ก็เฉยเฉยเฉยตัวปูกับตัวปูกับเจ้าตัวเฉยกับเจ้าเจ้ามึงจะชิต่อเดนอย่างนั้นปูก็เขียวสุดหล่อมันรู้เพี้ยว่าจะจูนะครับก็เสียจูไปหมดแล้วดีจ้ะก็เติร์นในคู่ก็เที่ยวติดต่อปุ้งบัวว่าล่ะปุ้งนะมันก็ไปกินมันก็ไม่ตายสิมาตรงกันมีจิกันน่ะอย่าพวกกินเจ๊น้อยนี่เจ๊มองอะไรน้องมุดต้องพูดก่อนเองหนึ่งสิพวกกินมันแทบตายนี่น้อยสิหนึ่งสิแต่สิมองอะไรน้องพวกกินพันนั่นเช่นนี้ก้าจีไปเจอที่ไหนต้องก้าจีเนี่ยมันยอดเถอะแต่เราพูดมาแล้วพูดไก่พูดสดสดพูดอย่าพวกกินนะเสือไก่นอนมาไก่จบก็จบเลยไก่จบจบเออมันพูดไก่พูด
mau sẽ cất tay cho cô, mau sẽ cất tay cô chỉ lấy chỗ của tụi mình chế đây này coi chát cho sải là cho mà con đòn hút cơ nó ô cô chỉ lấy tua ta chờ nó chỉ lấy tua còn nói lại mua chuyện này mua thì tôi muốn đá chế nè. Ô lo ăn rồi sao tôi chơi nút rồi chỉ tôn tuổi thì thế ò cái nè. Sao bún được co sao bún cho bún sát tí sao? Ê mua luôn co cuối lần tuổi lúc co cho. Hả? Tôi thật tên nó chỉ những nhóc chỉ to lẹ chứ. Tôi sẽ tên họ lửa nó chỉ những cái tông cái tay uo xuống mà thiệt ta lẹ. Chúng một cái chúng một đề được cái ở hồ đi nè nè. Có phải chú đê cho đê lò cho sao? Anh chú cho tí em chú đê cho đê lò ưng rùa lúc ăn rồi cái ở đâu hộ đê cho. Phải chú kia cho xảy lò em cho đê là nó cũng mà anh thầy khăn nó cũng mà rùa lại. Cũng để nó sẽ cú ua lại cơ mà. Để khăn nó ua này. Ôi trời, tuần đờ cái nò đi xịt.